No niin. Siinä saa vaihemmeessa siis töyttätkin paleihin. Wow. Paleihin mä ei töytä kauan kuin työ on tehtyt. Ja se työ on riikisalatuse konseptsioon. Riikisalatuse? Korralliku riikisalatuse konseptsioon. Selle ma lubasin, ma töötan neile välja. Meil on 3 tundi aega meil. Meil? Jah. 3 tundi. Kas teid üllatab, et Eesti areng on niivõrd kiire? Mul on ettepanek. Moodustame töörühmad. Igas rühmas 1 liige. Sina oled mul vana julgoleku mees. Püüa defineerida, mis on üldse riigisaladus. Sina, anna meile üldkontseptsioon. Mille kohta? Riigisaladuse üldkontseptsioon. Kas me vajame? Milleks me vajame? Plus veel riigisaladuse objektid. Objektid? Jaa, kõik need asjad, millest ei tohiks teada oma rahvas ega ka välisluure. Mis on või mis peaks olema üldse riigisaladus? Aga mis on üldse riigisaladus? Monsignör annab sulle kohe definitsiooni. Riigisaladus on riigisaladus. Pane kirja kõik need riigisaladuse subjektid. Subjektid? Jaa, kellel peaks olema juurdepääs riigisaladusele? See on tohutu töö. Vastupidi. See nimekiri peaks olema väga lühike. Aga mida sina ise teed siis? Mina koordineerin tööd. Juba valmis. Mul on end definitsioon. Kuule, mis ma subjektideks panen? No panen need samad. Kes on riigiseaduses? Mis seaduses? Riigisaladuse seaduses. Niisugun seadus on olemas või? Kõik seadused on olemas, kõik inimesed ei tea neid. Kus me igistame siin siis? No aitame siin sõpra. Nimega Marki. No. Minul ei tule mitte midagi. Mõtle. Mina ei oska nii rangetes raamides mõelda. Sa oled teadlane. Mina olen ikka rohkem luuletaja viimasel ajal. Siin on vaja või magistrit. Seda mida sina tahad, ei mõtle magister ka välja. Magister mõtleb kõik asjad välja, teie ei mõtle ilma magistrita mitte midagi välja. Kus ta olid soolu? Läks vist mingitele kordusõppustele. Siis ma tean, kus teda leida võib. Ma lähen toon ta siia. Teie, te olete ikka veel siin? Jah, ma ainult korraks veel astusin läbi. Öelge mulle palun. Mis asutus see siin on? Ma ei tea, mul üks sõber töötab siin. Mida ta teeb? Ma ei tea absoluutselt. Ma isegi umbes ei tea. Me oleme lihtsalt head sõbrad, nii nagu ma loodan, et me nüüd teiega oleme. Oh jah, no, kui mõelda ikka see raha, mida te meile pakkusite, see on oma see oli meie kohus. Andke andeks, ma läksin enne vast natukene liiga emotsionaalseks. Pisarad kaunistavad. Ja mis kõige ilusam, te ju tegelikult ei teagi, millega me üldse tegeleme. Tulge, ma näitan teile. Tegelikult mul on kiire praegu küll. Tulge. Muidu te pärast räägite jälle. Teie ei tea, millega teie sõbrad tegelevad. Tulge. No, ma näitan siit. Siin sa kirjutad, riigisaladus on kaitsevõimet või rahvusvahelisi suhteid käsitlev teave, mille avaldamine või väljaandmine on karistuse ähvardusel keelatud. See on väga hea. Teave, see on väga hea termin. Aga kas ta on ainult kaitsevõimet ja rahvusvahelisi suhteid käsitlev teave? Mis ta ise on? No, äkki peaks veel midagi salastama. Mida? Kas on vähe asju, mida oleks parem, kui ei oleks. Vaatan, mina kirjutab ensüklopeedi. Nii. Ja, näe. Riigisaladus. Riigi kaitsevõimet või rahvusvahelisi suhteid käsitlev teave, mille avaldamine ja väljaandmine on karistus ähvardusel riigisaladus. Kirjutas maha? Ei. Aga kuidas sul saab olla täpselt samasugune lause? Neil on sama lause, mis minul. No kirjutsin maha, mis siis? Aga miks me peame välja mõtlema niisugused asju, mis on juba olemas? Aga selle pärast,
et kui sa annad nõunikule nõu, peab olema sul topelt eetika. Ja minul on selle topelt, mul on topelt moraal. Ei, ma ei saa enam millestki aru. Ma lähen vaatan, kas see on värske sõhus, äkki mõne värsi juppi. Kuhu sa lähed? Ma lähen vaatan, kuhu see marssal nii kauaks jääb. Meie instituudi uurimissuunad määrab ära Eesti elu tegelik vajadus. Jah? Eesti naine tahab teada, kes ta on, kus ta tuleb, kuhu ta läheb. Jaa. Vabadust, et ma küsin, aga kas te olete naisuurimise või naisuurimuse instituut? Naisuurimise. Meid huvitab uurimine kui protsess. Mm-hmm. Uurimus, see on juba valmis asi. Mm-hmm. Tolmab kusagil riiulil, see meid enam ei inspireeri. Ja kas te olete midagi konkreetselt ka välja uurinud? Kuulge, ma võin teile nimetada 1000 asja, mida meie uurime. Ei, ma sellepärast ei küsin. Raha me anname teile nii kui nii. Meie ei kavatse teile öelda, et uurige seda või uurige teist või ei. No kui lühidalt ja hästi öelda, siis meie uurime inimest tema rollides, mille määrab ära tema sugu. So. Ja see, et me oleme naisuurimise instituut, see on traditsioon. Ja. Täpselt sama õige oleks nimetada, et me oleksime meesuurimise instituut. No. Ja, sest uurimisobjektina mees ja naine ei ole vastandit. Ja. Ei saa aru. Teate, uurides naise asendit ühiskonnas, ja. Me saame tänan täpselt sama palju teada ka meeste kohta. Ja palun sinna poole, ma nüüd kohe näitan teile midagi, mis meil on praktiliselt praegu käsil. Teate, meie tahame korraldada näituse. Aha. Sellisest kunstist, mis kujutab naist peamiselt kui seksuaalse meeldimise objektina. Nii. Ja samal ajal see ei ole puhtalt ainult avalik pornograafia, vaid seisab seal kusagil piiri peal. Vaadake. Näete. Niisuguse kunsti naisi halvustav paatus on väga osavalt varjutatud teatud puhtesteetilise kõrgläikega, ma ütleksin. Ui, vabandust, siin majas on seda tolmu ja prahti nii palju. Noh, mis te ütlete, kas teile meeldib niisugune kunst? Ma ei tea, ma ei jaga seda kunsti värki. Aga ma näen, te vaatate teatud huviga. Mina? Jaa. Mina vaatan teatud põlgusega. Tõesti? Jaa. Te kui esimene mees, kes julgeb mulle seda tunnistada. So. Jaa, miski pärast mehed arvavad, et neile peab niisugune pilk meeldima. Ah, nii. Ei noh, jaa, ei noh, muidugi kui hakata vaatama, niimoodi noh. Teile meeldib? Ma ei tea, noh. Olgu peale. Igal juhul me teeme selle näituse ja me korraldame siia juurde veel teaduskonverentsi. Ma usun, see üritus täidab oma eesmärgi. Mis eesmärgi? Paneb asjad paika. Ei, seda muidugi, jah. Kuulge, aga kui ma tohiksin küsida, kui me juba rääkima hakkasime, kes te ise olete? Mina või? Ja, ei, ma tähendab mitte teie, vaid teie klubi. Et teil on nii palju raha, te toetate tervet teadusharu ja muidugi teie ise ka. Mina olen meremees. Jaa, mina olen praktiliselt kõik maailma mered läbi seilanud. Ja teate, me siin sõpradega enne just naljatasime, et meie, see tähendab mina ja teie, meil on teatud mõttes kolleegid. Meie? Jaa, mina olen oma merereisidel väga palju naisi läbi uurinud. Oi, kuidas te seda, kus te tegite seda? Sadamas ikka. Oi, vabandust, aga kuidas te siis uurisite? Kuidas? No jah, ega minul ei olnud sellist teoreetilist ettevalmistust. Praktiliselt siis tähendab, jah. Praktiliselt, jah. Kuulge, aga see on ju idee. See on ju hiilgav idee. Aia! Näe! Ai! Ongi nii, jah? Jah, mis on nii? Marki ütles, jah. Et sa lähed kordamisõppustele. Jah, prominentide kordamisõppustele.